хетта хилар хьо, вай Дала. Сийлур-халур делла хозавир хьо, вай Дала. Ер дуне хьан духьа хилар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тха элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа хилар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тха элча Мухьаммад. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاة إدراك وتمكين وعز بالإيمان ويقين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Элчан хьадис да, عليه الصلاة والسلام: «بني الإسلام على خمس», пхе хӀаман тӀа дийгӀад ислам, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. «شهادة أن لا إله إلا الله», шахӀадат доаладар да, Даьла цаӀ веш, «وأن محمدا رسول الله», Даьла Элча бакъвеш, صلى الله عليه وسلم, «وإقام الصلاة», ламаз дӀаоттадар да, «وإيتاء الزكاة», закат дӀадалар да, «وصوم شهر رمضان», мархий бутт кхабар да, «وحج البيت», хьажцӀа вахар да, аьнна, Элчано, عليه الصلاة والسلام, уж пхи хӀама белгалдаьккхад. ТӀаккха тхьовра хьалха дӀаяха йолча дувцарах вай аьннадар, Дала Къуръан чу: «الحج أشهر معلومات», дагардалара бетташ да шоана хьажол, аьнна. Иштта тахан вай дувцаргдар Макка вахачул тӀехьагӀа, Мадинатера болх чакхбаьнначул тӀехьагӀа, Макка Ӏочувахачул тӀехьагӀа саго де дезаш дола, важиб долаш дола хӀамаш а, деш дика долаш дола хӀамаш а. Деррига дийца варгвац, хӀаьта низ ма кхоачча дувцаргда вай уж. ХӀана аьлча нах хьажцӀа ухаш бола зама я ер, нах хьажолагахьа кийчлуш бола зама я ер, нах хьажол дийхка, парз хьажол дийхка, Макка ухаш йола зама я ер. Мадинатера болх йисте баьнначул тӀехьагӀа вай де деза хӀама фуд аьлча, цига Ӏобаха болаш болча наха хӀара руководитело белгалдоаккх шоай нахага де дезаш дола хӀама, хӀаьта а общий наха де дезаш дола хӀама фуд аьлча, эггара хьалха Зул-Хьулайфат яхаш моттиг я. Цу Зул-Хьулайфатера Мадинатал арахьа цхьа 10 километр дӀагаьнаваьнначул тӀехьагӀа йоал Зул-Хьулайфа яха моттиг. Цигачара хьажол дехка деза хьажцӀа водаш вола саго. Хьажол дехка Макка Ӏочуводаш вола саго. Цигачара хьажол цо дӀадийхкачул тӀехьагӀа, нагахьа санна цигара цо хьажол дӀа а ца дехке, из моттиге дӀатӀехьавоале, из Макка Ӏочукхоаче юха ца воагӀаш, цунна тӀакхет, устагӀа бе безаш из бахьанца, цигара дехка дезаш да из цо дӀадехкаш долаш дола хьажол. Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام, ший хьадисагахь, Абу ХӀурайрас дийца хьадис да-кх из: «يا أيها الناس», йоах, хӀай нах, «قد فرض عليكم الحج», шоана тӀа Дала хьажол парз даьд шоана, «فحجوا», хьажол делаш, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьажол делаш, аьнна, вайга Элчано амар даьд. «فقال رجل», цхьан къонахчо аьлар йоах Даьла Элчанга, عليه الصلاة والسلام: «أيجب الحج علينا كل عام مرة يا رسول الله؟» ХӀай Даьла Элча, хӀара шера цӀазза парз даь тӀадужаш тхона из, хӀара шера де дезаш из хьажол, аьнна, аьлар йоах. Хаьттар цо йоах. «فسكت النبي», Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, йист ца хулаш Ӏийра цига йоах. «فأعاد الرجل سؤاله», ший хаттар шозза юхаделар йоах цу саго. «فقال», Даьла Элчано аьлар цунга йоах, عليه الصلاة والسلام: «لو قلت نعم لوجبت», нагахьа санна аз парз да шоана оале, важиб хинна тӀадужаш шоана из, «وما استطعتم», шун низ кхоачаргбац из дӀадахьа, аьлар йоах. Из бахьанца вайна хьахов цунгахьа из хьажол цӀа дунен чу дича, парз тӀера даьккхача хьажола кхы важиб долаш ваха ца везалга саг, цига денз цхьа кхыча наха тӀера ваха йиш я цун, цхьаькхаза ваха йиш я цун шийна тӀера, суннат метте дӀаотт цун из, бейнача наха тӀера ваха йиш я цун, ший цӀен наха тӀера ваха йиш я цун, могаш боацаш бола наха тӀера, бохалургбоацаш бола наха тӀера белгалдоаккхаргда вай из, иншааллахӀ. ТӀаккха цу хьажолагахьа шурутӀаш да Ӏаламнаха белгалдаьха, керте долаш дола пхи шартӀ. Хьалхара шартӀ бусалба хилар да саг. Кераста сага хьажол тӀа важиб дац яхар да из. ШоллагӀа долаш дола шартӀ саг хьаькъале хилар да, тувлавеннача сагаи, эгӀаваьча сагаи хьажол парз дац. КхоалагӀа долаш дола шартӀ 15-ра валар да. 15-ра валанза волаш вола саг, кхалсаг яле, маӀа саг вале а, цунна хьажол де йиш я цун, хӀаьта а шийна тӀера хьажол даьккхарг, парз тӀера даьккхарг хилац из 15 шу даллалца, из бахьанца 15 шу даланза долаш дола бера хьажол парз дац. ДиълагӀа долаш дола шартӀ тахан заман чу доацаш да из, из мукъа саг хилар да, лаьна тӀера хьажол парз дац яхар да из, лай волаш вола сага тӀера. ПхелагӀа долаш дола шартӀ, Из шарт цун сага низ кхачар да. Тхьовра вай аьнна долаш дола хьадис: «بني الإسلام على خمس», пхе хӀаман тӀа дегӀад ислам. Цу юкъе цаӀ «وحج البيت», хьажол да аьнна хьоахадаьдар вай, кхыча риваятагахьа «وحج البيت», хьажол да, «من استطاع إليه سبيلا», низ кхаьчачо аьнна, Элчано белгалдаьккхад. Из низ кхачар яхаргахьа Ӏаламнаха белгалбаьннаб, баш-баш дешаш дийцад цу низ кхачаргахьа яха. Из низ кхачаргахьа яха ловш дар тахан заман чухь вайна латташ дар малагӀа да, никъ маьрша хилар да. ХӀана аьлча наземно уже ухмача ух вай, машенашца ухар хьалхарбараш, хӀанз никъ маьрша бац аьнна наземно ахац вай. ХӀанз самолётаца ваха везаш хул. ТӀаккха никъ низ кхачар яхачунца чудодаш да наькъа дӀабахьа болаш, дӀабахьа могаш болаш бола мухь. Из фу мухь ба аьлча, ахча дале а, наькъа дӀадала дезаш дола ахча да-кх из. ДӀабахьа наькъа тӀа, наькъа водаш, цу самолётаца ваха мара моттиг йоацаш хилча, цу самолёта дӀадала дезаш дола, цига додаш дола ахча хилар да из. Магар яхар. ДӀахо «من استطاع إليه سبيلا», наькъа ваха могачунна яхаш юкъе чудодаш да сага моаршал хилар, сага дегӀаца. ХӀана аьлча могаш воацаш вола сага Дала параз тӀадилла дац, Дала марха тӀера даьккхад кхыметтел, из бахьанца саг, водаш вола саг, хьажол дӀадахьа могаргдолаш саг хила веза. Вайна Ӏокхаьчача бӀарга го, костылешта багӀаш го, дӀахо могаш боацаш, коляската багӀаш го, цига хьалӀайкхувлаш бола, ий еш йолаш йола, аптекера ий еш йолаш йола вордингашта багӀаш бӀаргаго вайна. Из бахьанца Ӏомавуг цига саг, хӀаьта Ӏовуге а, саг ший могаш хилча, шийна тӀера даккха низ кхоачаш хилча, сагах дезагӀа да, дикагӀа да. ДӀахо цига де дезаш долаш дола хӀамаш малагӀаш да, цу Макка хьажол дикка Ӏочуваьнначул тӀехьагӀа саг лоравала веза, из ихьрам тӀадувхар важиб да эггара хьалха маӀача сага. ДӀахо цига лоравала веза, дегӀа тӀара чо баккхара лоравала веза, ихьрам тӀа мел дувхача хана. ДегӀа тӀара мос яккхара лоравала веза, дегӀа тӀара мӀара яккхара лоравала веза, дегӀа тӀа Ӏодуллаш долаш дола цӀокаш да-кх. Из катеха, из цӀока хьадаккхарагӀа, уж мо долаш хӀама, хоза хьажжо хӀама тохарагӀа, барзкъа хувцарагӀа, кхыйола хӀама тӀаювхарагӀа, тийга хӀама тӀаювхарагӀа, керта тӀа хӀама тӀатилларагӀа, уж мел долаш дола хӀамаш да цига белгалдоахаргда уж Ӏоболхачарна хьалхабаьнначар. Уж хӀамаш лоравала веза Ӏоводаш вола саг, хӀана аьлча из хьажол цӀена де лаьрхӀа волаш вола саг, цӀена чакхдаккха лаьрхӀа волаш вола саг, цу хӀамашта лоравалаш дӀаваха веза. Из хьажол Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, итталагӀча шера даьд хьажол. ИйслагӀча шера хьажол параз даь тӀадиллад, ийслагӀа шу яхар мичахьара да аьлча, Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Мадинате дӀачуваьннача хана денз хьадоагӀаш да бусалба наьха календарь, лунный календарь, из бахьанца ийслагӀча шера хьажол параз даь тӀадиллад Дала, итталагӀча шера Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьажол даьд, 11-гӀча шера Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀакхалхав, из бахьанца Даьла Элчано цӀа мара хьажол даьдац. Хьаджатул вадаӀ аьнна цӀи яьккхай, новкъа водаш вола, то есть прощальный хьажол оал-кх цох. Элчано кхы из хьажол даь доацандаь, цӀа мара из Элчано хьажол даь доацандаь, Хьаджатул вадаӀ аьнна цӀи яьккхай цох. ТӀаккха хьажолагахьа Элчано из деза хилар белгалдаьккхад. Цу хьажолагахьа Элчано хьахьекхад, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏамал водаш вола саго цига де дезаш дола хӀама. Элчано ше аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «خذوا عني مناسككم», согара хьаэца шоай хьажолагахьа де дезаш дола хӀамаш, обряды хаджа яхар да-кх из, шоай хьажолагахьа де дезаш дола хӀамаш согара хьаэца аьнна, Элчано ше белгалдаьккхад из. Цига Элчано даь хутӀбат да цу хьажолагахьа. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьажол деза дувцаш аьнна дешаш да. Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «وليس للحجة المبرورة», мабрур долаш дола, то есть къоабалдаь долаш дола хьажагӀа, хьажол саго даь долаш дола, къоабалдаь дола хьажола ثواب, маьл бац йоах, إلا الجنة, ялсмале мара цунна маьл болаш дац йоах. Из фу яхар да аьлча, цӀена хьажол дича, цунна Дала оттаяьр ялсмале йоах цунна хургьяр. ЦӀена хьажол деча сага. Иштта Бухаре хьадис да, Абу ХӀурайрата дийца. أن رسول الله, Даьла Элча, صلى الله عليه وآله وسلم, سئل, хаьттар Элчанга йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «أي الأعمال أفضل؟» Эггара еза йола Ӏамалаш малагӀа я, ва Даьла Элча, аьнна хаьттар цунга йоах. فقال, Элчано аьлар йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «إيمان بالله ورسوله», Даьлацеи Даьла Элчанцеи иман дилар да, аьлар цо йоах. قيل: «ثم من؟» ТӀаккха малагӀа я, ва Даьла Элча, аьнна хаьттар цар йоах, тӀаккха йоагӀаш йола Ӏамал езагӀъяр малагӀа я аьнна. «الجهاد في سبيل الله», Даьла наькъа тӀа долаш дола, деш долаш дола гӀазот да, аьлар йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, шоллагӀа дезагӀа. قيل ثم من, тӀаккха дезагӀа малагӀа я, ва Даьла Элча, Ӏамал, аьнна хаьттар цар цунга, йоах. قال, Элчано аьлар йоах, عليه الصلاة والسلام: حج مبرور, Дала къоабалдаь дӀаэцаш долаш дола хьажол да, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Иштта Бухаригахьа, Бухари чу цхьа хьадис доаладаьд, Абу ХӀурайрата дийца, صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьннад аьнна: سمعت رسول الله, Даьла Элча хезар сона, йоах, عليه الصلاة والسلام, يقول, оалаш: من حج, хьажол даь волаш вола саг, فلم يرفث, ший воча хӀамах ший баге лораеш, ولم يفسق, ший Ӏесача хӀамах лоралуш, رجع من ذنوبه, къинойх цӀенвенна цӀавоагӀаргва из, كيوم ولدته أمه, нанас бер Ӏодеча хана цӀена хул-кх из бер, цхьаккха даь доацаш. Из нано Ӏодаь бер санна, къинош цӀена волаш цӀавоагӀаргва из, йоах, саг, цӀена хьажол даь волаш вола саг. Из бахьанца цу хьадиса вай юкъе чугӀоргдолаш, Ӏовахача саго цӀена хьажол де гӀерташ, ший кулг, ший баге, шийна во хӀама хозаргдоацаш ший лергаш, дӀахо ший мотт лорабе беза, наха вас хургйоацаш, наха зе хургдоацаш, наха халахетар хургдоацаш. ЦӀена ший хьажол чакхдаьккха, низ ма кхоачча дезагӀа долча тайпара, суннат долча тайпара ший хьажол чакхдаьккха, низ ма кхоачча цӀава веза, хьалха водаш вола саг хӀаьта-вета а, уж хӀамаш кхоачашде деза. Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: العمرة إلى العمرة, цхьа Ӏумрат вокх Ӏумратага кхаччалца, كفارة, кафарат да хьона, йоах, юкъера къинош Ӏолегадеш да хьона, йоах, لما بينهما, цу юкъера мел долаш дола хӀама, цхьа Ӏумрат даьчул тӀехьагӀа шоллагӀа Ӏумрат дӀадаллалца цу юкъе даь долаш дола хӀама, къинош Ӏолегадеш да хьона, йоах, кафарат да хьона, йоах. والحج المبرور, мабрур долаш дола хьажол, къоабалдаь дӀаийца долаш дола хьажол, ليس له جزاء, цун бекхам бац, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام, إلا الجنة, ялсмале мара цун бекхам бац хьона, йоах. ХӀана аьлча цун бекхам ялсмале хургда яхар да. Из хьажол дӀадехкача хана кхаь даькъах дӀадехка веза, кхаь тайпара дӀадехка веза, цхьаболчар кхаь тайпара оал цох. الإفراد, ифрад дехкар да, ифрад дехкар яхар фу яхар да аьлча, уж хӀамаш хьатӀаювха Ӏа, маӀача саго кӀай хӀамаш тӀаювх шийна, кхалсаго дӀадехк цунцани, ифрад аьнна дӀадихкачул тӀехьагӀа, цунна из хьажол даьчул тӀехьагӀа, уж хӀамаш, из хьажол даьчул тӀехьагӀа мара уж хӀамаш Ӏояха бокъо хилац. ХӀана аьлча 10 ди хьалха из дӀадихкачул тӀехьагӀа, уж хӀамаш хьатӀаийхачул тӀехьагӀа, уж хӀамаш Ӏояха бокъо хилац цунна, хьажола процесс чакхъяллалца, Ӏарафат ди дӀа а даьнна, шоллагӀча дийнахьа тӀой тоссалца. Из ифрад яхар да, из хьалхара дакъа да, цу кхаь даькъах хьалхара дакъа да из. ШоллагӀа дакъа таматтуӀ да. Из таматтуӀ яхар эггара хьалха Ӏумрат дехкар да, тӀаккха мара хьажол ца дехкар да. Ифрад яхар хьалха хьажол дихка, цул тӀехьагӀа Ӏумрат дар да. А таматтуӀ яхар цун противоположный да, эггара хьалха Ӏумрат дихка, тӀаккха мара хьажол ца дехкар да. Эггара хьалха Ӏумрат дихка аьлча, эггара хьалха Ӏумрат дехкача хана, аз нигат хьажолца долаш да Ӏумрат даьнна, цо дӀадихкачул тӀехьагӀа, Ӏумрат даь, уж хӀамаш ший тӀаваф даь, Макка Ӏочувеначул тӀехьагӀа, саӀй даьчул тӀехьагӀа, мос дӀа а тесса, ший Ӏумрат хьадаста йиш я цун. ДӀахо хьажол бархӀлагӀа ди хьатӀакхаччалца, хьажола хӀамаш тӀера Ӏояха, кхыйола хӀамаш тӀаювхаш лела йиш я цу юкъе, тӀаккха хьажол дӀадехк цо. Из бахьанца, цу юкъера цо пайда эцаш йола ха бахьанца, цунна гӀод кхеташ моттиг я, устагӀа бе безаш моттиг я цунна цига. КхоалагӀдар къиран да. Из къиран яхар, тхьовра ифрад яхар хьалха хьажол дихка, тӀаккха Ӏумрат дора Ӏа, таматтуӀ яхар хьалха Ӏумрат дихка, тӀаккха хьажол дора Ӏа, е къиран яхар шаккхе цхьана дӀадехкар да. Шаккхе цхьана дӀадехкар бахьанца, шозза цун Ӏамал е езаш ца хиларах, шиннех йолча Ӏамала цӀа цо кхоачашъеш хиларах, цо цига пайда эцарах цунна гӀод кхеташ да. Цу къиранагахьа иштта оттадаь латташ да из, Ӏибадата юкъе оттадаь латташ да из, цунна устагӀа бийча маьл а хулаш, биъ бийча цунна, цига чу устагӀа бе беза цунна цу кхаь тайпара да. Укхазара Ӏоболхаш бола нах хьалха, кӀезига хьалха Ӏобахарах, из леладе, ихьрам леладе кӀезига хала хиларах, маӀача наха къаьстта, хӀана аьлча, мос Ӏойожарах дале а, мӀара яккхарах дале а, хоза хьажо хӀама тохарах дале а, кӀезига хало хилар бахьанца лоравалар, из бахьанца таматтуӀ дехк, таматтуӀ дихкачул тӀехьагӀа гӀод кхеташ да цунна, устагӀа бе безаш да цунна. ДӀахо цу хьажолагахьа гарга вахача саго ма ифрад дихкача дикагӀа да, дукха бола Ӏаламнах дезагӀа да аьннад, хӀана аьлча Элчано, عليه الصلاة والسلام, дихкар из ифрад доландаь. Из ифрад долга сенна хов вайна аьлча, Ӏаишата дийца долаш дола хьадис да-кх, Элчано, عليه الصلاة والسلام: «خرجنا مع رسول الله», Даьла Элчанца хьажол де дахар тхо, йоах, Ӏаишата хьаийца хиннай цо шийца, حجة الوداع долча хана. «فمنا من أهل بالعمرة ومنا من أهل بحج وعمرة ومنا من أهل بالحج», йоах. Тхох цхьацца вараш вар, йоах, эггара хьалха Ӏумрат дихкараш бар, йоах, таматтуӀ яхар да из. Цхьабараш хьажол дийхка бар йоах, цул тӀехьагӀа Ӏумрат дийхка из, ифрад яхар да. ومنهم من أهل بالحج, цхьаболаш бо, цхьабараш, духхьал хьажол дийхка бар йоах. То есть, ифрадди, таматтуӀи, къиранни кхаь тайпара дийхка бар тхо царна йоах. А Даьла Элчано дийхкар, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьажол дар йоах, из бахьанца, Даьла Элчано из дехкар бахьанца, хьажол дехкар деза хул цу кхаьннех. Леладе вӀаштӀехьадаьлча, леладе нийскхаьчача, ифрад дийхкача деза да сага. ТӀаккха ифрад дийхка, таматтуӀ дийхка или къиран дийхка сага, Макка Ӏочувеначул тӀехьагӀа эггара хьалха, ший мухь дӀачуваха, ший дӀабихьа болаш бола тӀормиш дале, кхыдолаш дола хӀама дале, ший гостиница хьалаьца, йисте ваьнначул тӀехьагӀа цо эггара хьалха ший Ӏумрат дакъа кхоачашдергда, хьажол дийхкачо ший хьажол дакъа кхоачашдергда. Эггара хьалха доагӀаш дола дакъа малагӀа да? ТӀаваф дар да. ХьажцӀен гонахьа ворхӀ го баккха беза цо. Против часовой стрелки ворхӀ го баккха беза цо. Деррига адам дӀадодаш, оагӀора дӀаводаш, хьажцӀен кхера болча метте, эггара хьалхара моттиг цигара дӀайолалу цун, цигара денз дӀа ворхӀ го баккха беза цун. ВорхӀ го баьккхачул тӀехьагӀа лаббайк еш боаккхаргба цо из, Даьлагара дуӀаш деш боаккхаргба цо из, дунен хӀама юхатеха, дӀа ший цӀагӀа йиса йолаш йола, ков-карт дале, базараш яле, дӀахо долаш дола, ший, леладеш долаш дола хӀамаш дале, из юхатеха, цигача Даьлага кхайка-кхайкаш, хьажол дергда цо, хьажола тӀаваф дергда цо. Ӏумрат дийхка волчунна ший Ӏумрат тӀаваф дергда, хьажол дийхка волчо ший хьажола деш долаш дола парз тӀаваф дергда. Из тӀаваф даь ваьнначул тӀехьагӀа, ши ракаӀат суннат ламаз даь, ИбрахӀим пайхамара, макъаму ИбрахӀим яхаш моттиг я из, ИбрахӀим пайхамар лаьтта моттиг, цу тӀа ши ракаӀат суннат ламаз даь, цул тӀехьагӀа саӀйи дергда цо, саӀйингахьа ворхӀ го боаккхаргба цо, ворхӀ го яхар ловш дар, Сафара дӀаволавенна Марва тӀа Ӏокхаччалца цхьа го ба лоархӀаш, юхавоагӀаш цхьа го ба, из бахьанца цигача ворхӀ го, ворхӀазза хьал ӀогӀургва из. ВорхӀлагӀа вахачул тӀехьагӀа Ӏумрат дийхка волчо цигача ший кӀотт теха, ший Ӏумрат хьадоастаргда, хьажол дийхка вар саӀйи ца а деш, дӀахо дӀагӀоргва. Цигача Ӏарафат ди хьатӀакхаччалца мукъа ба уж, из Ӏарафат ди хьатӀакхаьчачул тӀехьагӀа, кхоана Ӏарафат да яхаш, йовмут-тарвият оал цох, Мина хьалбугаргба, Мина хьалбигачул тӀехьагӀа, из вай Ӏамал ювцаш йола моттиг суннат йолаш, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьа а хьекха, «خذوا عني مناسككم», согара шоай хьажол хьаэцалаш, аьнна, Элчано вай мел яха моттигаш я, из бахьанца тахан вайна из хьадар суннат долаш, вайна из тахан хьадар мел болаш, Элчано деш тайпа вайна хьадар деза хулаш да. ТӀаккха Мина хьалбаха цигара, цхьа бийса яьккха, Ӏуйрийна Ӏарафате хьалбоалабу, хьалбоалабарга Ӏуйрийна хьалваха, делкъа ламаз ха хиллалца, шийна салоӀаш дале а, шийна хӀама юаш дале а, цига Ӏергва из, делкъа ламаз даьчул тӀехьагӀа еза йоха дӀайолалу цун, малх чубиззалца, цигара дуӀаш дергда цо. Ӏарафат денал деза долаш денал малх ӀотӀакхийттабац аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, шера иззал деза долаш дола ди да из, дӀа мел даха долаш дола къиношта, тӀехьа тӀадоагӀаш дола къиношта гешт деш долаш дола ди да аьннад из Ӏарафат ди. Ӏарафат дийнахьа марха кхабар цӀагӀа болчарна суннат долаш да, дӀабахачарна цу мархийна, цо кхаьба долаш дола марха бахьанца хьажола ший дегӀ эшалургдоацаш, цун марха ца а кхоабаш Ӏеш дикагӀа да, хӀана аьлча, цу хьажол хало йоландаь, цун дӀахо дӀадахьа дезаш дола хьажол доландаь. Цу дийнахьа из, дийнахьа сарралца лаьттачул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа Муздалифате ӀочубоагӀаргба уж, Муздалифате Ӏочубаьхкачул тӀехьагӀа цу Муздалифатера кхерий гулдари, цу Муздалифате сацари бийса яккхар деза да, хӀаьта а, ах бийса яллалца лаьтта-лаьтта, хьалчува мегаргва Мина, ший тхьовра палаткаш хиннача метте, ший Мина хӀамаш Ӏооттаеш метте. Бийса яьккхача сага бийса яккхар деза да, цо еш йола, еза йола Ӏамал я, бийса яьккхачо мегаш болаш бола никъ ба хьаэцар. Цул тӀехьагӀа Мина хьачубаьхкачул тӀехьагӀа уж, тӀой товса болх, хьалхара ди да из тӀой товсаш дола. Ӏид ди да-кх из, укхаза цӀагӀа Ӏид хул. Ӏид бӀаргагу цигача, Ӏид долга ховш хилац, хӀана аьлча ший хьажола Ӏамал кхоачаш ю цо. Цунна ваха-ваха, Джамратул-Кубра яха моттиг я, цига тӀой тувса деза цо. Из, цхьаболчар 5 километр йоах, цхьаболчар, 7 километр йоах, цига ваха воагӀаш, иззал гӀаш ваха везаш моттиг я, из машенаш лелаш моттиг яц из. Цига гӀаш Ӏо а ваха деррига дуне, беррига болаш бола нахаца цхьана гӀаш Ӏо а ваха, цигача ворхӀ кхера дӀа а тесса, Джамратул Ӏакъабатул Кубра яха метте ворхӀ кхера дӀа а тесса, Цигача юхавийрза юхавоагӀаргва. Цига цо нагахьа санна мос дӀайоаккхе, мос тоссе, корта дӀабоашаш дале а, дӀалоацаш дале а, цигачара ший ихьрам Ӏодаккха йиш я цун. Цхьаболчар ший мукъа волаш вола саго, шийна руководителга пурам дийха, Ӏочуваха вӀаштӀехьа долаш вола саго Ӏочуваха, тӀаваф дар дезагӀа да. ТӀаваф даьчул тӀехьагӀа, мос тессачул тӀехьагӀа хьавоасталу из тӀаккха. Цигача хьалхарча кхерий тайсача тӀа цӀавоагӀа из, цу кхаь дийнахьа уж кхерий товсар мара кхы Ӏамал хилац цун цига еш, ший ламаз деш. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, أيام منى, Мина доахаш долаш дола денош, أيام الأكل والشرب, хӀама юаш долаш дола, хӀама молаш долаш дола денош да аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цига ший доаккхачо сагӀа доаккх, цига ший кхайкар дале кхайк, цига ший молчо, вӀаший дӀачухьача бехаш, чайнаш мол, хӀама, яа хӀама даар ду, хӀана аьлча Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хӀама юаш дой, хӀама молаш дой денош да уж аларах. Цигача кхоалагӀа кхерий цо кхоалагӀча дийнахьа тайсачул тӀехьагӀа Ӏид дӀадаьнна шоллагӀа дола ди да-кх из. Ӏид дӀадаьнна, хьалхара ди дӀадаьнна шоллагӀа дола ди да-кх из. Цига болча наха кхоалагӀа дола ди хул из. Цига кхоалагӀа долча дийнахьа малхбуза ламаз далехь, уж кхерий дӀатовсе, цигара арабаьнна ӀочубоагӀа, Ӏочубаьхкачул тӀехьагӀа тӀаваф динза волаш вола саго, хьажола дале а, дӀахо Ӏумрат дийхка ваьнначул тӀехьагӀа долаш дола, дӀадийхка хьажола дале а, таматтуӀа да-кх из. Цига Ӏочувена тӀаваф де деза, тӀаваф даьчул тӀехьагӀа, хьажола Ӏамалаш цу сага чакхйоал. Чакхъяьнначул тӀехьагӀа Ӏумрат динза волаш вола саго, хьалха хьажол дийхкар ва-кх из, ифрад дийхкар. Цо юха ваха-ваха ший Ӏумрат дергда, Ӏумрат даьчул тӀехьагӀа из верриг чакхвоал. Чакхваьнначул тӀехьагӀа дӀахо йолаш йола Ӏамалаш моллагӀа хьанал йолаш хул цун, цига сесагаца вожар гӀаттар дале а, дӀахо долаш дола никахь дале а, саг йоалаяр дале а, хӀама эцар дале а, йохкар дале а, кхы болаш бола болх бале а, цун хьанал болаш хул дӀахо беш болаш бола болх. Цига ший эцачо хӀама эце а, ший дӀа-хьа зиярате, дӀа-хьа ваха безам болаш вола саг зиярате воде а, цига зияраташ да. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ГӀарул Хьираъ яха пещера я, моттиг я. Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Джабалут ТӀур яхаш болаш бола, Элча хинна болаш бола лоам ба. Цига ваха мегаргва шийна моттигаш йовза, шийна моттигаш, иштта Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Къуръан десса моттиг я-кх ер аьнна, из моттиг мичахьа яха ваха мегаргва. Нагахьа санна шийна дӀатӀаотташ йола моттиг яле, дӀатӀаотташ йола хан чухь кхоаче, Элчан сесаг Хадижат йолаш йола моттиг я, цу Маккара маьждига гаьна йоацаш. Цига зиярате ваха мегаргва кашамашка. ХӀана аьлча, кашамашка Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, зиярате шуга мугӀо яхаш вар со зиярате, мугӀо ах яхаш вар со, хӀанзчул тӀехьагӀа зиярате ахлаш, кашамашка зиярате гӀолаш, валар дагадохийташ да шоана из аьннад, из бахьанца дӀа а ваха, ший валар дагадеха, Элчано ма аллара, зиярате ваха мегаргва кашамашка. ДӀахо болаш бола бусалба нах дӀабехка кашамаш да-кх цига. ДӀахо бусалба нах дӀабехка болаш бола моттигаш я цига. Цхьацца асхьабаш дӀабехка моттигаш я-кх. Цига ваха вӀаштӀехьа долаш вола саг цига ваха мегаргва. ДӀахо йолаш йола, параз йолаш йола Ӏамал чакхъяьнначул тӀехьагӀа кхы суннат Ӏамал, Ӏамал йисац цига. Цига денз Ӏоваха волаш вола саго, из хьажол чакх ма даьннадий са аьнна, ца Ӏеш, ший мотт лорабе беза, ший баге лорае еза, ший кулг лораде деза, наха зе-зулам хуларагӀа, наха цо вас ярагӀа. Лораванна цӀа кхаччалца лоравала веза. Из бахьанца саг цӀавоагӀача хана, цӀагӀа Ӏечар фу де деза аьлча, низ ма кхоаччагаьнна духьал ваха веза цун. Аэропорте воде а, дӀахо машинашца боагӀаш хуле, наькъа духьал ваха вале а, юха цӀагӀа хьачубоагӀаш хуле, цӀагӀа цун гаьннара духьал ваха дале а, шийна дуӀа дайта деза цо цига. ХӀана аьлча, тхьовра Элчано حج مبرور долаш дола хьажол, цӀена долаш дола хьажол, цунна бекхам бац ялсмале ма яхаш хилча, цӀена хьажол даь цӀавоагӀаш вола саг нанас Ӏадаь бер санна, цӀавоагӀаргва цигара къинош цӀенавенна яхаш хилча, цо даь долаш дола дуӀа къоабал хиларагӀа, Дала дӀаэцарагӀа гаргагӀа да. Из бахьанца духьал ваха саго шийна дуӀа дайта деза, ший Даьлагара вехийта веза саг. ДӀахо цигача деза хий да, Мадинате да, цига да молаш дола хий. Из малагӀа да аьлча, Замзам аьнна вай цӀи йоаккхаш дола хий да, цхьаболчар цӀа а дахьа из долчо. Цига мола мол, из хий, деза хий да, дика хий да. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «الماء زمزم لما شرب له», маннача нигата хургда аьннад Замзам хий. Из бахьанца из хий молача хана саго цига иштта нигат даь мала деза, моаршал дехаш дале шийна дехаш дале а, ший цӀен наха дехаш дале а, е ший гаргарча наха дехаш дале а, иштта мала мегаргда, дӀахо долаш дола кхыча нигатах а мала мегаргда. ДӀахо цо тӀаваф деча хана, из Рукнул-Ямани яхаш я-кх, хьажола хьатӀакхача йолаш йола угол. Цу угол тӀа кхаьчача хана Элчано, عليه الصلاة والسلام: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار» яха дуӀа даь моттиге, цига кхоачача хана из дуӀа дар суннат долаш да оццул сага, из дуӀа дар деза долаш да оццул сага. Дала ХьажцӀа дахе, Элчан зиярат де дахе, Дала цигара йолаш йола Ӏамалаш Элчано ма яххара кхоачашъе Дала низ лолба вайна а, бусалба мел волчунна а. Дала ИбрахӀим-пайхамара цӀераш дӀаязъеча хана цӀераш дӀаязъяьчарех, ИбрахӀим-пайхамар кхайкача хана синошта дӀахезачарех долда. Цига ваха чам мел болаш вола саг а, безам мел болаш вола саг а. Дала бусалба наьха барт цхьа болба. Дала цига баха цӀабаьхкачар даь долаш дола дуӀа, вай мохк тоалургболаш, вай мохк нийслургболаш, вай мехкарча наьха барт хургболаш, Дала вайна кераста наха декаш даь долаш дола зулам, деш латташ дола зулам, цу кераста наьха ка яггйоацаш, из мекарло шоашта гӀоргйолаш, Дала аьттув боаккхалба вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.